Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Шаерамы нуналлы быдэ кулэ луись сиён-юонлы дунъёсты эскерон вылысь рейдъёс ортчо. Вералом, кыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын. Воткинскын нылпи садэ черодэз ворсаны быгатӥзы. Татын вить ар куспын витетӥ выль юрт усьтӥзы. Ясли-сад 80 интылы чакламын. Нырысь компьютеръёс, табере крезьгуро инструментъёс. Шор Постол школаын быгатыса пырисько инициативное бюджетирование программае. Шадрасак Кибьяын куать ар буш сылэм куашканы кутскем клубзэс выльдӥзы. Та ужлы луыса гуртын улон но улӟиз, выль омырен шокчиз. Сиён-юонлы дунъёсты эскерыны куриз кун кивалтэтлэн тӧроез. Удмуртиын та уж мынэ ини, эскеронъёс мыно каръёсысь но ёросъёсысь вузкаронниосын. Рейдъёс ортчо арнялы быдэ. Соослэн йылпумъянъёсызъя вераны луэ, сиён-юонлы дунъёс будэмын. Кылсярысь, йӧл, сыр, йӧлвыл 4 процентлы. Но Россилэн мукет улосъёсаз дунъёслэн йылэмзы шӧдскымонгес. Тужгес но дуно йӧл Нижний Новгородын, татын со 67 манет сылэ, Удмуртиын 56 манет. Но соин ӵош шаерамы 4 процентлы дунтэмгес луэмын парсь сӥль но курегпуз. Дунъёс азьланяз но эскериськозы. Рейдъёсын туннэ кылдэм югдурын табыш поттыны тыршись вузкаронниос шараямын луизы ке, соосты административной кылкутон улэ кыскозы. Удмуртиысь 95 процентэз улӥсьёс туннэ чылкыт ву юо. Каръёсын лыдпус бадӟымгес, со 99 процент пала. Нош гуртъёсын уно сюлмаськытӥсь ужпумъёс вань. Соос сярысь вераськизы туннэ Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Юон вуэн тужгес секыт югдур кылдэмын Кез, Балезино, Каракулино, Кияса, Камбарка но Юкаменск ёросъёсын, вераз элькунысь лэсьтӥськонъя, жилищно-коммунальной возёсъя но энергетикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ришат Ибрагимов. Отын чылкыт ву лыктэ 36-ысен 90 процентозь улӥсьёс дорозь. Унозэ ужпумъёсты сэрттон-пертчон понна федерал катрадлыке воштонъёс пыртыны кулэ. Удмуртиысь Кун Кенеш соосты дасян борды басьтӥськыны чакла ини. Трос документация лэсьтыны кулэ со объектъёслы, скважинаослы. Нырысь ик, куке солэсь хозяйство отказаться кариськиз или банкротиться кариськиз, то со должен ортчыны процедура бесхозяйственной луыса улыны, а быдэс ар со процедура мынэ, и, конечно, кызьы гуртын калык ву должны басьтыны. И соин ик, наверно, кыӵе ке но кулэ упрощенная система. Огъя шаерысьтымы 80 процентэз ву сӧзнэт туннэ выльдэмез кулэ каре. Со понна ук 15 миллиард манет кулэ. Сыӵе уксёез Удмуртилэн ӧвӧл. Соин ик элькунмылы чырмытгес ужано федерал уксёез кыскон ласянь, пыриськоно уногес проектъёсы но программаосы. Трос лымыё тол умоен берытскыны кулэ гуртоос понна. Чакламъёссэ шараяз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова. Мы страшно рады снегу, который был всю зиму на территории Удмуртской Республики. В отдельных районах, на отдельных полях у нас высота снежного покрова составляет в пределах там метра, чуть больше. Это очень здорово. Ледяной корки на полях нет. Озимые культуры зашли в прекрасном состоянии. Ну, то есть они успели благодаря, ну, такой более тёплой осени, они успели, в общем-то, окрепнуть. И если весна не будет резкой и быстрой, как это было в прошлом году, у нас есть все шансы сохранить влагу и нормально провести посевную в оптимальные агротехнологические сроки. Мийым 70 сюрс гектар муосы кын улэ будосъёс киземын. Со котьку сямен ик узьым чабей, ӟег, рапс. Ольга Абрамовалэн верамезъя, бусы ужъёс туэ 20-тӥ оштолэзь котырын кутскозы. Мийым гуртоос та нуналъёсы ик кизьыны потӥзы. Аграриос туэ 462 сюрс гектар муос вылэ валэс юосты кизёзы. Таяз арын муосы удалтытӥсь сылалъёсты 20 процентлы яке 15 сюрс тонналы тросгес понозы. Сыӵе луонлык кылдӥз элькунысь гурт возёсъя но министерство но удобрение лэсьтӥсь компаниос вискын кутэм огкыл улсын. Капчиятэм дунъя удалтытӥсь сылалъёсты басьтӥз ни Шаркан ёросысь фермер Николай Широбоков но. Минсельхоз распределить кариз по хозяйствам в зависимости от площадей удобрение льготной по заводской цене. Ми сое бӧрысь гинэ тодӥм ини. Вот сое али мон басьтыны ветлӥ Менделеевскысь. 18 но 20 басьтӥ. 10 манетлы дунтэм. А сложнойзэ басьтӥ вал ини, сложнойзэ но юан ини, наверно, тоже сложноез дунтэмгес. Потребностьсэ перебор ини, всё, удобрение окмоз ини. Нош Шарканысь етӥн сэстон заводэ Литваысь ужбергатӥсьёс вуизы. Предприятие кунгож сьӧры катонинэз вуза. Санкциос шоры учкытэк, уж азьланьтэмын луоз, ивортӥзы етӥн заводын. Катонин хлопок мамыклы укша. Уже кутӥськон ӧрез паськыт, сӥньысысен целлюлозаозь. 2020-тӥ арын татын выль ужан тӥрлык басьтӥзы, со ик луонлык сётӥз выль продукци поттыны. Кунгож сьӧрын Шарканын лэсьтэм катонинлэсь ӟечлыксэ вылӥ дунъяло, соин кусыпъёсты уретыны уг дырто. Вуоно арняысен Воткинскысь выль ясли-садэ покчиос вуозы. Юртэз татын ар куспын ӝутӥзы, со 80 интылы чакламын. Выль юрт, выль ужан тӥрлык но 3 аресозь покчиослы чаклам шудонъёс. Ясли лэсьтэмын алигес кылдэм микрорайонын, татын трос егит семьяос уло. Соин садлы кулэяськон ӵапак татын туж бадӟым вал ини, но вераны кулэ, берло вить ар ӵоже Воткинскын та витетӥез выль нылпи сад луэ ини. Но табере татын путёвкаослы черод ворсамын. Гудырикошконысен черодъёс уз луэ быдэс элькунын но, оскыто кивалтӥсьёс. Очередность пока ушла не везде, остаются два муниципалитета. Это город Ижевск, порядка 1000 мест, и Завьяловский район, в котором где-то около 200 мест ещё остаётся. Но следует череда вводов. Сейчас из 15 в прошлом году построенных детских садов уже дети посещают пять учреждений, то есть открыты пять. На подходе остальные. Ватсалом на, матысь дыре рос-прос выльдӥськонъёс бере Можга ёросысь Сардан гуртын нылпи сад усьтӥськоз. Юрт 50 пиналъёслы чакламын. Нош Завьял ёросысь Шор Постол школаын выльдӥськон ужъёслы бадӟым юрттэт луэ инициативное бюджетирование программа. Отчы дышетсконни но анай-атайёс туэ куинетӥ арзэ пырисько ни. Кылем арын ӵектос улсын 1,5 миллион манет пала уксё поттыса, узыр оборудование басьтӥзы информатика кабинетэ. Нош туэ черод крезьгуръя балетлы. Завьял ёросысь Шор Постол школаын дышетскисьёслэн тужгес но яратымон кабинетсы таиз луиз. Татын туала мебель, вылӥ технологиос. Кылем арын инициативное бюджетирование программа улсын 1,5 миллион манет котыр уксё поттыса, узыр оборудование басьтӥзы информатикая кабинетэ. Нырысь ик со 15 компьютеръёс. Урокын сяна соосты уже куто элективъёсын. Таяз радэ 11-тӥ классын дышетскисьёс ЕГЭ-лы дасясько. Ми сразу «Решу ЕГЭ» сайтэ пыриськом. Малы ке шуоно, заданиос вошъясько, обновляться карисько, и ми компьютер сьӧрын ужаськом, соку ик решениосты но учкыны луэ компьютерен, соиз умой бумага ласянь. Собере результатсэ но сразу учкиськом и мар ке уг ке пӧрмы, разбираться ӵош кариськиськом. Пичи пиналъёсмы но лыкто, урокъёс бырем бере, соослэн группа продлённого дня шуиськом. Быдэс классэн ик лыктыса, быдэс классэн ик пуксё, заниматьсько uchi.ru платформаез уже кутыса. Та кабинетын улон пӧзе шуыны луоз. Одӥгъёсыз бере мукетъёсыз пыро робототехника кружоке. Со понна 11 комплект лего-конструктор басьтэмын. Всё, колёса ставь большие. Колёса ставь. Инициативное бюджетирование программалы луыса, Шор Постол школаын дышетскисьёслы туж бадӟым луонлыкъёс усьтӥськемын. Пиналъёс тунсыкъясько фото но видеосъёмкаосын. Со понна вань камера, югдытон сӧзнэт, квадрокоптер. Пиналъёс роликъёс лэсьтыса школазылэн вотэсбамаз интыяло. Всем нравится в кабинете. Это раз. Все говорят, что нравится им, и то, что хотят, чтобы все кабинеты были похожи на этот. Кин тодэ, оло нош азьпалан зэм но школаысь вань балетъёс та выллем луозы. Туэ выль оборудованиен узырмытыны малпало крезьгуръя урокъёссэс. Со понна школа нош ик инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриське. Басьтыны чаклало электропианино, колонкаос, микрофонъёс, арганъёс но мукет крезьгуро инструментъёсты. Ваньзэ интыялозы татчы, актовый залазы. Анай-атайёслэн ӧвӧл луонлыксы нуллыны пиналъёссэс Ижевске дополнительное образование басьтыны. Соин ик малпаськомы усьтыны татын кружокъёс. Кӧня ке чебергес карыны, узыргес-а шуод, музыка урокъёсмес. Пиналъёс мед адӟозы, кыӵе шумовой инструментъёс вал, киязы мед кутылозы, асьсэос мед шудозы соосын. Со понна анай-атайёслэсь 100 сюрс манет люканы кулэ. Со мында ик ватсалоз ёрос администраци, 40 сюрс ужбергатӥсь. 560 сюрссэ сётоз элькун. Огъя 800 сюрс манет люкаськыны кулэ. Школа ялан выльдӥськыны турттэ. Со понна бадӟым юрттэт сётэ кичӧлтонъёсты улонэ пыӵатонъя программа. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош «Айкай» театр «Большие гастроли» федерал программае пыриське. Ӵектос 2020-тӥ арысен ужа. Со луонлык сётэ Россиысь аспӧртэм йӧскалык коллективъёслы быдэс кунысь учкисьёс доры вуыны. Туэ гастроль сюрессэз усьтӥз «Айкай» театр. Удмурт артистъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы Киров улосын. Нош оглом туэ «Большие гастроли» программае пыриськозы 260 театръёс но 36 йӧскалык коллективъёс. Спектакльёсты но концерт программаосты учкыны быгатозы кунысь котькуд улосъёсын. Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын куашкам клубзэс выльдӥзы. Улосчиос ужзэс инициативное бюджетирование ӵектос улсын быдэстӥзы. Клубен валче гуртын улон но улӟиз, выль омырен шокчиз. Кибьяосын тодматскиз Вероника Ваулина. Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртысь клубез ужаны ӧнерчизы ӧвӧлтэмен куать ар талэсь азьло пытсазы. Гуртын шал-шал луиз, верало улӥсьёс. Та клубез ведь мынам дядяе пуктӥз вал, прораб нимаське ини со али. Мынам сюлмы прямо вӧсь луэ. Ведь соос уйзэс кӧлатэк, бертатэк, кӧласа, бигерын ужазы ведь, нюлэс дасязы татчы клуб пуктон понна. Та клуб усьтӥськиз 76 арын, мынам соку пинал дыры. Кыӵе шумпотон вал ук со. Сомында арганчи, сомында эктӥськом вал ӵукнаозь, ум но жадиське вал ук ми. Татын номыр ӧй вал, куать ар пытсаськемын бере вал, а ведь татын пильылэмын вал нюкноос но, тӥрлыкез но номыр ӧй вал ини. Нина Тарасова Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын вордӥськемын но будэмын. 2020-тӥ арын, пандемия вакытэ, кибашлы нылкышно Ижкарысь берен вордскем гуртаз улыны выжиз. Улӥсез Шадрасак-Кибьяын трос ӧвӧл ке но, татын ог 45 корка, люкаськыны гуртоослы инты кулэ. Соку Нина Тарасова кибьяосты малпанэн кенжытӥз: куашкам клубез улӟытоно. Да, котькуд бертакы татын сюлэм оломар луыса кошке вал ини. Центр быре, сыӵе здание ямсыз адӟиське. Соин ик туж сюлэм висе вал ни. А кин выроз, мар кароз, а ведь, потому что пиналъёс кошкемын городэ, кин райцентре кошкемын. И вот одӥг пол субботник лэсьтӥм, кык пол субботник лэсьтӥм, как раз инициативное бюджетирование потӥз. Инициативное бюджетирование ӵектосэ кибьяос кылем арын пыриськизы, уксё люкаса клубзэс выльдӥзы, липетсэ лэсьтӥзы, укноос пуктӥзы, тыл, ву кыскизы, шуныт пыртӥзы. Уксёен юрттэт келязы Шадрасак-Кибья гуртын азьвыл аръёсы улэмъёс но, ужазы дэмен, быдэс гуртэн. Сюй туптан потай мон, буяськын потай. Туртэм, Нина, туртэ, милемыз кенжытэ. Мылкыдысь потӥськом татчы. Огенымы, огмы адӟиськиськом, вераськиськом, пинал дырмес тодамы вайиськом, кырӟаса пукиськом, тӥни озьы шулдыръяськиськом. Гуртоос клубазы табере ӵем люкасько, пӧртэм ужрадъёс ортчыто. Выль арез но быдэс гуртэн та юртын пумитазы. Но уг тырмы арганчизы, али крезьгуро инструментэн шудыны быгатӥсь ӧнерчиез утчало. Азьпала мукет но малпанъёссы трос: гужем юртсэс кенерен котыртыны, этнотуризмез азинтыны малпало. Кибьёс соос мукет адямиос со. Соослэн быремын ӧвӧл ай ни со гуртсэс яратонзы, ӟечезлы осконзы, вемеен ужан вунэтэмын ӧвӧл ай. Соин ик гурт калыкен ваньмыз лэсьтӥське. Оген та дунне вылын номыре уд лэсьты. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы аспӧртэмлыко адӟытон усьтыны малпало. Сӥземын со удмурт мемъёслы. Ужрадлэн валтӥсь малпанэз — мемъёслэсь пуштроссэ валэктыны. Интернетысь мерлыко вотэсын котькуд уж удыс кутэ мемъёсты. Кылсярысь, дышетӥсьёс куто, кунсьӧр кылэз дышетӥсь пабликъёс озьы ик мемъёсын валэкъяны тыршо, со капчи но серем пыр валамон мед луоз шуыса. Тодосчиос сое учко фольклорлэн люкетэз сямен, малы ке шуоно, берло, али будӥсь нылпиослэсь, шуо, клиповое мышление, сыӵе, и со чапак сыӵе амаллы тупа. «Удмурто мем» нимо адӟытонэз радъясьёс туннэ 80-лэсь трос мемъёс люказы ини. Аспӧртэм суредъёсын тодматскыны луоз 1-тӥ оштолэзе, соку ик адӟытон усьтӥськоз. Ужалоз со арня ӵоже. Озьы ик серекъянлэн дунневыл нуналаз Эшъяськон юртын школаын дышетскисьёслы лекция радъямын луоз. Кылчиос валэктозы мемъёслэсь пуштроссэс но кулэлыксэ, мемология ӧрлэсь азинскемзэ. Серекъятон сяна, мемъёслэн мукет ужпумзы но, шуо ӧнерчиос, со дышетон. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.